Bangkay nakan makuasa laog mismo kan sa iyang harungan sarong babayi alas 8 nin pagkaaga kan nakaaging Miyerkules, Enero 29 sa Barangay Katabangan proper, Ragay, Camarines Sur. Pigbisto ang biktima na si alias Marilyn, 59 anyos, byuda asin sarong negosyante. Susog sa impormasyon gikan sa Ragay Municipal Police Station, alas 8 nin aga kan madiskubre kan mga pag-iriba kan biktima sa harong na wara na ining buhay. Tuminaraka man sa pamilya ang nagkalat na gamit sa laog kan kwarto kan biktima asin nawawara ng 50,000 pesos ining cash. Dumana man nagduda ang pamilya na posibleng nahabunan sinda. Hindi man sila nag-expect na arog ka pang nangyari kasi akala ninda lang nagkarigos ng sina ninda tumuka sa pinto. Ma-find out ninda, yakan pa lang naman sa kwarto. Nagluluwas man sa investigasyon na posibleng maagahon kan laogon kan sospek an harong kan biktima. Hapon kan parehong aldaw. Voluntaryong nagsuko sa otoridad ang sospek na kabarangay man sana kan biktima. Napigbibistong si alias Jonar, warang trabaho asin may agom. Sa ipatura na ihiras man kan sospek kung paano niya ginibo ang panggagadan sa biktima. Regarding po naman sa kang sospek, pero sinakal niya po ito. Tapos kinuya na ning ulunan. Kasabay kan sa iyang pagsuko, nabawi man sa iya ang hinabunan niyang 50,000 pesos. Sa presente, nasa kustodiya pa kan Ragay Municipal Police Station ng sospek at sinahampang sa kasong robbery with homicide. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.